Okay, non abang ende kachethapo. Kalang lo guys, thapo ke. Hello. Iya. Kita muda yo. Anchol de. Oh, hello. Yo. Kopi aphansi vanlo? Ba, local mo ko. Yo. Yo, lapu atum ke han van sop sop yo. Yo, ok dopik latum ke. So, hello guys, welcome back to my YouTube channel, Karbi Anglong Vlogger Boy. Okay, pini nelitum kedamji lake Umrangso. Lasi excited piklo Umrangso kedamji aphan, mane ning arong piklo, athema ke first time lo neli Umrangso kedamji hedi, lasi video abang lapu kecheng pen jodang nang ano, ning arong pik an lo ningve hedi, koson lo nelitum 1 baji si barji, non 12 o'clock lo, la 1 hour chonghongpo ante Umrangso aphan barphitpo, lasi ning sampiklo, kedam longji aphan hedi, excited piklo, hadak kedamji aphan, si hadak an palepo, nanglang non a-vlogs non neli hem do, dak si nangsangpe hedi, dak pen asapte bokchet, aman ke gari ta dun, hem rai malo, gari vangpo dunphitpo. Lasi ha vlogs abang lapu kecheng pen jodang nang ano, Umrangso vlogs langmepikji, lasi Umrangso vlogs le pangcheng nang ante, nelitum 1 baji si barji, lasi a-video abang lapu kecheng pen jod nang nang thon. Tangte a-vlogs le start nang. So guys, non abang ke kebarlo. Arlo sebelah hedi. Non si hem pen kebar lang. Tau lo, lo, lo. Ini vlogs ke, nang nang kecheng pen jod. Yo guys. Okay, non abang ke arni chetho chitlo yo, arni atur theklong chitlo. Ladak pen abang ke arni chetho thelo bon pusi ning ke-oi. Tame non abang ke arni atur theklong chitlo. Ning arong piklo. So, non adim le lang, tame lepo. Excited piklo kelai aphan. Non lapu ke jarpo abang ke. Lake mek ejang lok, ladak pen na tovar bit, tovar seding na bing na ejang. Lake damrape atum lo. Itum non na dai. Neke, naton dam pune, chinine. Okay, oh, non abang ke ante kelut pangchenglo dei yo. Okay, oh, non abang ke le chitlo, Umrangso, Umrangso pu ko-an ne karjulong hedi. Non abang lake a-gate lo. Yo lake a-gate lo. Lahenlo, labang ke Umrangso along a-gate lo. Koson lo, kelang mane excited lo ma? Excited lo, kedam ko dei no. Yo dei. Ke jing tum pik lo. Yo la gate lo. Labang ke. Lapu tame mo dampo. Dulu. Halatum abangke ticket ko-an an dong ene, ticket kangtip damlo. Adim le po dei, ha la pistol. Okay, oh, non abang en dei kelut pangchenglo dei, oh. Adim le chitpo. Kethe so kali adim. Pay and use toilet. So, non abangke finally nangle chitlo Umrangso pirthe, lahenlo. A place abangke, yo. Lake nelitum abang gari lo, anpar abangke yo langtha. Apirthe pen masi hedi kosonlo lang lapen ke lahai alom he yo. Kosonlo lang mepik an kejui adim hedi. Yo lang. Non si nang kesung nang bus pen hedi. Non damthupo ha pu bethe ta. Yo guys. Nangle chitlo anke. Cho lahai ke. Kosonlo, lang mesen ma adim. I can't explain it. Huh? I can't explain. Oh, you can explain. Lang mepik te yo adim nang. Ekdom pirthe jo. Lang-ot, apirthe masi di lang side delo lapu saripha le mane. Ha lapu ane chikom lo mane langlok, langlok ha pu bethe ta lang side delo. Jo, lang hi chikom chenlo. Anpar abangke dak abangke gari pon longle hapu an abangke. Gari abang pon longle jo la dak dolo. Lake, ekeng pensi damnei, lapu bethe tame. Hala abangke Falcon abang, Falcon Festival kebi adim lo bon. Lasi hadak tame lang ampo nangtum aphan klang ampo, non damlo ne. Yo, kevang atum lo lahai atum ta. To chali dosto, to, ik na explain tha laso adim, mane kevang pen koson. Pen te hedi, Jimmy o, lasi, itum sitame Deithor an pensi kevang, hedi pik an. Dak ajagat nangkelang aphan lok si kevang lo, si lang me-o, nangtum lang me-o, sa apor do putangte nangjui tha. Dei. Dei, lalo. Yo, non abangke, actually abangke, kosonlo dress abang hedi, hem kedo dress abang jo. Anpar abangke dak ke cheseleji pa, lasi non dress ta yo ban englo. Lasi dress cheselepo, anke nangtum aphan paklang pon phitpo. Lang mesen, lang mesen dei. Tong dei lapu vlog si, nanglang non. Okay, non abangke, kosonlo kecho ahormu, kechopo pule dei, mane hem pen kevang helopik, netum kevang 1 baji pen dak nangkele non, kopilo ho, time abang 9 malom lo netum nangkele hedi. Helopik Deithor chot kali, Deithor area le semi kekang dong amondoli pensi netum kevang mane dei. Anpar abangke helopik pusi nangle der hoi. Lasi, non abangke. Yo, rame bik. Arnam kardom lo, alanglitum ke sa kejunji aphansi hedi. Mane breakfast abang dak nangchoi bi hedi, non sa junpo. Arnam. Okay, non abangke sa kejunpo, breakfast abang dak nangchoi bi hedi. Jo. Lang ko lagi yo. Keron lo lo yo. Sugar lo ko lagi. Ay, oh shit. Chala ni, jun de ke ni. Ha? Jun bako. Jo, dak si breakfast nangkecho. Okay, non abangke, hala pu ansi damthupo, laso adim abang hedi. Nangtum aphan paklang ponpo, lapen ke labangso, kopilo Umrangso adim abangke, ini abangke, actually abangke angsong pensi, drone shot pensi kelang mit hai. Adim abangke drone shot pen ke checharlapji mane dei, angsong koson, angsong pen a-view abang lang mesenji, tame non son ili keng pen dam pensi lason paklang abangke, nangtum lason a-view si nangtum theklong chotpo yo. Dak lapu dolo. Anpar abangke adim abang, lang kelang mesen, pi apot ma pulote, saripha le mate chalas labangso lang ha lapu, anke lapu bethe dam hedi lang side delo, anke angbong ke labangso a-field thepo hedi bahari dotang. Mane field mane isi apen il he kopilo pudamji lake. Umrangso lake pule pudam choklo la lake hedi isi a-lake lo mane lang dolo dak mane anke, isi alang dolo, anpar abangke a-place abang jui mesen pe hai, amatsi lasi. Dak lapu dokoklo, a-place abang, yo lang mepik. Halahai inghun langtha, nangtum. Abangke ante, labangso adim si dampo yo. Lo lagi lapu mang jo yo. Lapu apen ma bang ji song ni. Apen jo lang chinglu mo nongi. Chinglu hai ma nga. Chinglu nangpo ko. Yo, alang abang ke a-weather ta me hin tum ni tum abang chit si a-weather ta hingnon ta. Jo, hapu ke mesen. Arni bang so sedet, abin hum ma se dia weather bang ting suya pina ma se ane del. Bado, kelang ning sam ulo. Pilo ko dak ke? Songkho pu pilo. Songkho. Songkho. Da Dima pilo. CUI, C, C, cousin puma. Pini damlongle pu dak ke? Damlongle pu dak ke? Arlu ta chok pu ko. Yo guys, mo abang ke damlo. Labangso adim nangpaklang po pu arlo yo. Dak lo ma ko, pini ke bi Falcon Festival. Dak si bi ma. Dak li ma. Dak lo ma Falcon Festival bi ta. Yo. Kangni adim lo lake. Anpar abang ke lake stage thepik labangso adim ke. Yo. Ladak, pini kevang abang ke. Tum jepo atum pen, dok tike. Jadi ko. Okay, non abang ke dress up elo. Pen ke dress up elo masi. Dress up elo masi. Kejui ta an interest elo. Non abang ke dress chingthang elo. Non abang ke kaprek kaprek along along adim jui ampo. Non abang ke jui ampo, first karju vangdunlo, ne koson laso Karbi chep pen chelam ma. Yeah. So, chelon-o pute comment along pine dei. Thank you. Comment pi thala aphan chelon-o pute. Lasi vang tame nangtum tame hedi, jui mepik, kevang longle atum tame do tahai. Lapen kevang longtang atum si ke-ong pu hai Umrangso pu adim, chethangpik pusi, adim chethangpik pusi kevang long atum si ke-ong tahai pu. Tame kevang longle atum tame vangtha adim. Peaceful place dak ke jui mepik. Pima pute dak ke clean pik lapen ke alang tame hedi, lang clear si nangtum theklongji. Clean pik alang tame lasi. Kelong mukha nado nangtum, juiji pute hedi lahai tame nangtum longponji. Lasi vang-o, neli location pipo. Anke nangtum chinipo. Tangte non gente kaprek adim le lang atum na. Yo, vlogs ko banai lok lo ne jirpo tame. Lapen ke hala netum abang rapet atum ke ho lang chinglu lok lok lo. Lake. Lang chinglu lok lok lo atum ke chinglu dun nai bon. Lang chinglu dun nai bon, gorom pik le. Pik. Arlo si phone pon ne pute. Oh, ko chichar pa thu. Arlo he. Achita, achita man thang dum ta. Yo. Lake Umrangso langroi lo, thepik, thepik, thepik. Ladak lang chinglu he. Akejoi balo. Okay, non abang ende, kachethapo. Boating kuri dampo, life jacket ta chini-etlo, monjan chok. Okay, non ende ta chethapo. Non, non, dei, dei, dei. Yo, iska pine dibi. Non lang dei, chethapo. Laso langroi lo. Laso lo. Kevek ampo, kelong pen. Yo. To. Kisar pen, guys. Okay, jo na pangchoi lo. Ya, ya. Ready lo dei. Kalang lo guys, thabo ke. Ready lo. Dei ya. President, koson lo? Best pik lo. Excited pik lo guys, thabo. Let's go. Ne hadak dei. Ne hadak dei. Jo, kelang no na. Hey. Wow. So, non abang ke kachelong si thampo. Ready lap lo yo. Kachelong ha lake. Jo. Thampo dei. Oi, dah. Chok, chok. Ama, ama nang, chok. Lok, lecil, leklam ne. Yo, karli lo dei. Dah. Chok, nang, yang dun dei, busung dun ham. Okay. Dei ho. Kevek eli eli. Okay dei, kasi thapo. Ne aphrang dopo dei. Oh shit. Kya ho raha? To dei. Kedam chere tu dei koli. Kedam dei yo. Abhi aap dikh Jao latum ke sap lore sino te chithap dun le. Ja. Non abangke an ye chodampo. An choponlo yo. Non an ye chodam aphansi damlo. Jo lang lo. Abangke jao. Hudum he kedamlo. Ha, so min dulong si. An chomi. Eh, Harthang. Kosonlo, enjoy ke di. Enjoy. Non abangke an chompo pulo. An ye chopo pulo. Ya. Chethek longlo. An ye chopo pulo. An chopo dei non ke. Netum ke an ke chopo dei. Kopi aphansi vanlo? Ba, local bo bo. Yo. Yo, lapu atum ke han van sop sop yo. Yo, ok dopik latum ke. An chol dei. Ok lo. Yo. Dolo lagi. Dolo yo. La-an kelang me adim ke ne kai long tong ke theklongle pin lang bo. Island system mandel lagi. Isi island system mandel lo. Lai. Chem si ladak abangke dokok lo. Lang le kethe lapen keme. Hem pen kevang ke la-an alang thetheji bon ko. Non thu ke hagor ateng. Jo, lang. Lake Umrangso alang roi lo. Jo. Lapen ke hala ke boat lo. So guys, non abangke nangle chitlo. Adim langmepik apotsi di non kelang pen tame ning arongpiklo. Lapen ke non hem nangchele lake 11 baji lo. Ladak nini te hem di nangle-etlo. Anpar abangke chekak laplo. Jirpi jirpo atum pen tame alangtum tame hem chedam laplaplo. Non 11 baji lo yo ajo. Tame nangtum aphan choningri ke lahenlo. Labangso video along kelang pen ning sam pute subscribe vek tha labangso channel aphan. Lapen ke la-an sose aphrang aphrang bom thekji aphan nangtum channel along tame subscribe tha. Lapen ke video sitame langmesen mate like, comment, share tha. Lasi la melo, la Umrangso Vlogs abangke la-ansi kangtonlo. Jongsi langmesen mate subscribe ma. Lasi la melo, kardom.